Selamlar sevgili izleyenlerim. Ben genç eğitimci ve bugün sizlerle birlikte YouTube'da ilk videomu atacağım. Çok heyecanlıyım. İlk başta videonun konusu başlıkta gördüğünüz üzere YouTube'dan az ses geliyor. İlk başta YouTube'dan az ses geldiğini test etmek için burada ses kaydınıza girin. Bir şeyler kısın, bir şeyler konuşun. Sesinizi fullleyip yapın bunu. Sonra geldiğiniz zaman şurada hemen YouTube'a girelim. Demek ki YouTube'dan az ses geliyorsa sıkıntı YouTube'dadır. Çok basit çözümü. Hemen YouTube'a girdik. Hemen size rastgele bir video açacağım hemen. Rastgele bir video. Girdiğiniz zaman video hiç umurunuzda olmasın. Şurada gördüğünüz üzere şu sizde ses az geliyorsa böyle değildir. Böyle değildir. Çünkü ya demek ki sıkıntı var. Yani bu şurada yoktur yani. Hemen buradan girin. Basit tabii ki söylüyorum. Ayarlar deyin. Ayarlara geldik. Hemen şurada gelişmiş var. Sıfırla temizle. Ayarları varsayan değerlerini geri yükleyin. Ayarları sıfırladığınız zaman düzelecektir. Bu kadar basitti. Sorunuz çözülmediyse diğer videolara bakmanızı öneririm. Bu videoda sorunuz çözülürse ne mutlu bana. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.